hako ko kaya huda sonra non maloma kai ke lo langpong kilong joy ke kalilo sumkrung pumathasi banga tumaphan kai ke chuton lok lepin pen mithang stame bor ilo pute claim un puang thek inut karbi biha claim bang phusitame government boreng asai chonghong he pin pen amithang chi thur plutsi RK Interprises manufacture pu kedam tang pai pai chiklo surihni rain ko rage thom rong mirdan diphualong paper plate lapen paper cup disposal hai hui ingpu pon pen bang troxy riso tumaphan kachong darawar sai ki pi pon pen biha kikle mahinanat karbiang longra phan kang thur pon nonamat peer thialong munir tum kachisong ke thine lake unemployment henlo labangso kachisong along sorkar tum det pen ke un e lasiri tum rara tum ta kachirap du nangji lake industry mokha kang pu pen henlo anlote bangso kisung kachisong litum hai pon po government ben chonghong hipin pen anutin ta industry sasomate akithe tame ingpu ponangji anke unemployment abang avelo pusi RK Enterprises ahem phu pen pachini pong RK Enterprises along bang troxia tumaphan sai ke chong darawar sai biponlo arnisia long suri ke thom pen suri pli package an selam un lapen stock sitame do lapen ki dor pruba hormung ke longji anam ke cheng lake kre ke thom kre trok pen trok near cap an ador mission quality longji rong mirdan dipu near new down school along nanglitum humri lo plote anam ki jum pen anam ke so quality sitame mission ningkan ki mi chojun adamasar birthday party se karkli rong care hut ke dor prup kachodeng alu lapen harlunga mukha longji lasi screen along ke paklang pon 84739 35666 lapen 87539 67494 lahini along humri rote nanglitum long ikpong news report Karbing Long Live